Jërëjëf. Te ref ka andoona yee wax dëgg Yàlla, encore i njaɓana maaga to maaga i njem ka ndoon o ɓay rek, ten refe encore la jeunesse. O kiin o kiin rek o fi'anga ke andoona yee ten jaar nga e njom ne insister a taaga waaga andoona yee encore a ndefa morom ndef la de fo we andoona yee fi'rooga fa den encore kam kene, ndax leeg-leeg o xatin no kene ga'tel reta njom. Est ce que jegee teen wa andoona yee, est ce que mosa jeg teen ka andoona yee fa lay fa nanoona, est ce que weke a ndingata taaga, ndax naaga, ndax i njom ne itam kaaga andoona yee Ñoƴor wax dëgg la saate diine yo, saate cosaan a ref, ndax itam o layna Ñoƴor ande champion a sutoox? I bien sûr, leya ndigil, o gidmo yaale subhanahu wa taala na waxtu fana i njom yaate fera dakood na saate in na i njom ne ke taɗina bo te a ɗom ɗu to a fel ngoor ke maaf yaam maafir i, manam citire i njomi cit neke nene may ɗemaxa na saate in. Ça fait nak te refe i njom o lang ne o kiina waawna lem, manam quartier fe nuun i mbir ne pir ke ina mbaranga mboro pir kana quartier fanaka to comme wiin we fop mbaxu a janana départ an calel ke leeg-leeg o jalana oxe na quartier of o ndeɓof a jewa fo na fo na quartier fanaka jalanino te fuuxanom i kene a jeya teen te fuuxanom a yen kam ngel ne a foga wo maafun wannaga laykate fo ka ɓeeraam teen te foga wo fi'un kaxa a fuuxanom na erreur. Weke ndef andoona ga fo xofa ndef wan ses na wo, weke ndef wa andoona ga no saawo saa, puisque itam wayiro waas we andna ga den rimte na quartier fa leŋ fane jalana waqa den ndokiida jeyaam teen accident mayu ka andoona ga na comme ni o kiin maslaha refum o kiino kiin an mosoor fo ten bo jena fituma fo nana mos ne tere ana jewa andna ga nuun na mbodra xano gi kam den ga a jeg ka de ngeekanooma na ken fop xamam fe yoontun axa walay ndeysaan na yirmange fa neno yaale subhan. Serigne Madou, yakarame no ke i nde'na ten refe ke roog a citna a doom adama fe finginan ne xaye nu kiina fañ ina itam soɓa soɓ ka roog a fiyana yo kam i ngenan nu ga'ona koy, surtout oxa andoona yee a gara gara faɗooxu Yàlla subhanahu wa taala kam ke genoona. Encore a jega wa andoona yee aussi a mbine nga'an to a mbug ke kiin oxe bugna waloog te an qicira naaga jegan saaxin oxe na xeɗa itam o Yaal oxe faƴa ajo ken wiin we no faax roog waaga itam o kiino ke leeg-leeg o ga oxa andoona yee wax deg a gara fa ajo um wala i jirum e naaga koy i mbug'u an me andoona yee tembe meke ref o xeɗanole e fo ke andoona yee wax dëgg Yàlla wena ngara nam recevoir ta den fo andoona yee Yàlla subhanahu. I o koore ziar dakin ziara paaj ɓaato ndakor me i ndeɗina no ma layoona a refa ref ka andoona ga no sa doomu adama ke fa place ale ye fadiduma ne laytooma ten yooɓee, puisque a jege ka andoona ga o ten i soɓu meen te ref meen to buɗee ke i mbuna i na naga jaɓɗa ke i mbuna, puisque i lalɗana lal ga ro i mbuwu meen to ro i soolayu meen i mbadidna bo njafandikoy gon le no yaale telema i mbat meen me i mbat ke meen lamin me watkiim meen xan moof meen te supto ke te suptoona um cungin te ɓaato supto um cungin te mujeyo jem ye te suptoona lakas ke mbuur fo o kelole tookum te arrière o ɓaato suptoor a lay fa mi a ɓasil a ref um buganga gen ngen lemin me mbaaxa ngen ten ref. Voilà, Serigne Mamadou Ly, me i njega ma andoona yee maaga i ndoon o ɓay te ref ka jegna solo, ndax ye ngenan nu ga'oona a jega andoona yee a soɓa xa genna ma o ga'in wala o ñakin o ga', ndaa kam cit roog yaakaaraam ee laya mene i qicoor a jeg. Xa i kicoor a jeg ɗa ke taxna bon leyume i kicoor a jeg ɗa kam i kicoor neen ane ro yaal a bina bin doomu adama ke a bin wa andoona ga inin denin mbow to i mbowe to i ne ngira to a jana i ngirta te ref ke den lema cini ke kam i cini ke itam o ya a nangan langon le maaga a sayatinu minal jinni wal insi seytaane ke wiine a ndef jini ke fo fan ne soɓ'uma meeke koy keke buɗina buɗinum axa man a buɗaama bo taxañ a nootaam a ɗeetaam nimi ke garanuma meen oxe fa mi na jaɓɗa de o koore i a jaɓɗa i laam a suptuwa ka andoona ga a fowaga xano laawes a ret um cungin te ɓaato supto um cungin te retna ba ɓaato supto ka andna ga heɓiraam ŋod goɗong ole o kelole ngiin tookum te seey rek a fi'it jem mo a ɓasil a ref lemin mene moƴo mo ɓasil ɓasil na ɓisidaam meen ca koni mbaa ngen me o wasit ɓasiles um wasit ɓasilof te lema axa mena lemtaama o gar meeke o xemata meeke wiino nu ɓoxona meeke o kiin o xiida fika tookum to o ɓowangaan nu te a rokna te soɓ. Ten ref medel le may ngorondom ne i ten ref a ndokala tafil ma histoire fane jetu. Axa taye sax na émission fe laacun i fok i ndaɓan rek, ok. Comme no kene itam ndeysaan, te ref ka andoona yee a jega solo o fog na internet ke itam. Wax dëgg yàlla, wo présenter ka tuna jem, ndaa a jega wa andoona yee wax dëgg yàlla xaye a cung a ten e a mbalanino gole nan na fa mi xaye itam kami kene encore e yakarame bagage lakas itam yoon ka andoona yee wax dëgg yàlla e ndax oxu na xeɗa o yàlla subhanahu wa taala, o kiino kiin na soxla of rek na aajo of, o xeeke a jira, o xeeke jeg jafe-jafe galankor, o xeeke jeg lakas ka andoona yee wax dëgg yàlla a ɗata ndef kene fop na xeɗa ref maaga itam fogaame i mbaga njeg. Axa, i ndanga ngeɗa keen puisque o sereer pur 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 ande a laltu taw we ndef nan tajo ke an leya mi waaw nangam, mi fi'u nangam, parce que deno firawaan ke den ndoyɗoxeeru waxawma ñimin o ndik entre parenthèse o pofo o kiina ɓisiide meeke o kooro ñaaƴe te moosel soom a moosel wala ɓoxom paar ke soom a inu a ñaaƴ o kiina ɓisiide meeke a gar waaye falay te tufliyel ɗelem le ten a lay o kiina ɓisiide meeke waaxeya ñaam a ɓaya ke mbaaxe ndet ref ke te massagel ref ke te fiyel na katan fane no yaale subhanahu wa taala te waxtaanane sax bawod na in koom fay koom i koom fay koom na internet fodum leya fi fa adna fane i mbinne mi jeya ɓeedu Ndiarogne Samba Thioro, route de Samba Dia, Joal Fadiouth. Mamadou Sarr cosano a Ñoƴor o nu mosna gar mbin neke rek wiin we fop we nana ke leya fi lakas ka and naga a lay kaan ke leyoma rek o sereer buya laltu na ke reɗina ma meen yafi daan wa yafi maak wa yafa sin tuɓayin xan ne ndik ne ñaf fay ɗeet oxe meen wate meen nda nam i mbika bo njetika fok i siki ngor ne in a ndeer in fin nasaraan ke fok i siki ngor ne in a ndeer in fa xaalis parce que ten na sanka doomu adama ten na sanka ulama to ino tika i ndaxana nda i mbuyiran i nanga nango mosora fi wiin we o garanga i leyome nu jexoona rek a faaxa nu jexoona rek a faaxa. Maaga sax bogar ndax it doomu adama ndeysaan léeg-léeg ko ga oxa andoona yee a jega jafe-jafe wala a sonna ndaa xe xalata ye um retanga wala nanaam sëriñ nangam est ce que um fadanga maaga xaye ke warma cooxit calculer a bo a naaga taxa ndax it wiin mbogeer. Te saq a rakar ma leyona te ref me andoona ga saɗanum lool ke leyoma rek internet leya o yaale subhanahu wa taala lema lem na alquran ga wal kazimina al hayza wa khafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin o yàlla fa alema buwama buwa doomu adama fane andoona ga a nanga nango ñaƴam mosu fi doomu adama ke to a muñana den o yaale subhanahu wa taala ɓato lem na alquran fane ga wa ma arsalna illa rahmatan lil alamina alema yirmange fane mi o yaale subhanahu wa taala alema we jagleytanuma kam kamil tokil lang ten ref doomu adama kon xaro kiina cungu na rahma fana soom ñoowami o mama leme mi jewu rahma o nu refna o piibin o ref oxa retane na adna fane mi xoolwaam ga mi Mamadou Sarr mi siku rahma yirmange toki doomu adama ke fi ɓaɓaan ke o kiina nanga nango fadida meeke ɓisida 4 4 oxa na ciw ciwna um jalanong watin ka daawna 100 000 kiyo me dépense of mbinna o kiina nanga nango fadida fay jirum a son waadnin ɓaat no cooɗ ɓaatnorin lemin ga yokke kami i jirle i ndoktor jon ɓaatima o ret ma o gara mena mi rendez-vous vestel o yaaro a fika jar ken ñoowa social dimbaleya doomu adama ke watna xalal fane mi yipan wiin ken taxu bo ngarna adna i comme nu te wor waxama rek keke nu ñaƴid nan leya nuun te ref affaire i siriñ o yakarel puisque o siriñ ten ref o kiine yakarena gon le makama ɓaata na nak siriñ nu leyna ten rek a jega ka yakar ten o tangan arabe ten ref sarif o kiino koɗu took o maak te mosane leya o siriñoxe kon sant a o yaale a paax rek axa. Comme ke andoona yee ndeysaan ne i laytuna rek ku betna wa o kiin oxe a waagin to émission fe préparer an to a jeg ka i mbugna nqaƴan ten xaye koy i cereer ne a jega jeg coutume ka andoona yee. Cereer ne wiin we a ndeta sax bo roog a ci'angam o and sax, a jega comportement fa comportement bo jegkatiro sax e mandarga oox ne ke andoona yee i cereer to te ref xeet fa andoona yee na jamano fe i ndefna fo ke faafna fop e roog a jega ten bindu fop, ndaa i cereer ne a jega jeg ka roog a lasuna, a jega deg a las e kene foogaam ee aussi andaam ee a ñakee ka andoona yee waagano lay no kene. I a refanga na walu ke roog yaala a citiidna fo manam i gon le, comme o kiin a ret ba a toloor ma andoona ga o bo woro xetof, mi gimim ka nanima olof sax goye nanaam na internet fane andoona ana jowa njalna, mi nanima olof to Ndakaaru reɗum Thior Production CD a teen ti i mbina fa pes Ndakaaru, mi reɗuma reta Ñoƴor gala bo reero rabisida keke nda nanim yone'im fifaal we sax nanima olof, im leyanga olof sax wiin we njala bo nene, nda nak leeg leeg i ndokanga cant ke o yaale geeno bo yan leya olof aka and naga sax wiin we njukam ko njamta mede ngata. Gimim ka mi o sereer gimum, o rokiidanga na nqoxoma ndokale sax, o refo paal o refo lakas xan lemo me na fi'o, parce que ten gimum. Kon nak yasam o yaale subhanahu wa taala a cooɗa in ngem ngem fana andoona ga i ngim ga ino sereer i ndef, puisque a jeg ka o sereer a laxad teena te ref xari jom fulla fayda gim ke refoona. Mi ka gimum o koor moskimo futooma a waayo wiin we mbi'aam ne de mbidina Siin Touba, ndaa ma nu geenwuma ma waruma lay fi doomu adama ke xan laya ye sereer bo pare doon ka ten i laki lak. Man nu gi'uma o sereer te gar mbind ne meeke a ref na jafe jafe bo njexa jam na zahir fa batin te faƴo ka gimum. Andaam koy ar ke andoona yee ten o jeg no xe andoona yee Thior Production TV ɗeetan calel a miñ teen lool ndeysaan, fop ma ref cosaan, fop no ke refna te ref calel ke andoona yee e yakamte e, ndaa ku ta fi'e itam a jega ma ta teguna. Xaye i ɗeetiid o mbinof o ga xaye no ke andoona yee ten refu carrière. Mosama moso lema a Thior Production ka ke ngiya tokof ten ref télé fa radio, yaam a Dakar o fada o pi photo wara waro jeg télé wala o ret télé maak ke de njangong, puisque Thior a jege ma te ɓeerna fo kilifa es maes bo yen in fo ten i ndaawra, a yoona mosu yoon kem fi ka fi'ik caleles nangama nango moor wa mbines rek bo kama ndok toor wondoma i njetaya. Kon me xeɗanan no yaale subhanahu wa taala ne o yaale fikati keke te ref télé a barke salatul fatiha, puisque a weltama weltit na ɗaɗale to a yeneyama yenen, mi tam to yaale subhanahu wa taala a ɓisiidna ten waxanumo ñananit gidman to sallanan o puuti sereer fop a feeñla den we moyɗina fop a warna den, te ref artiste ke, te ref wena maafre, te ref star lakas ke wena cosaan fane no façon o façon nu yena in wa ndoka maxa ke ndeta bo coog jeer fana na sumana ka ngir ke ɓeedona no sereer, wiin we mbaro mbaaw an valeur in ken fop nu mbasin to nu ndefe teen tus. A reɗanga pour xalal wiin we ndaaw ke nuun to a jawananga pour o inna den foko fi xaalis na coor tale ken gidman to sallanan wexta émission fe tokum e ɓaato gidma o yaale o koore émission fe fela lool in fa coor i ngena ngen Ndakaaru a kena mosu yetuma bo ref na mission fe na Daara fe ram ret bo tokum le mine coor i ngija ngir de na jaka refuma de mais sancaya Daara ta Daaray mais axa ta Daaray mais axa ye i ndetna bo mbaro mbi cérémonie fane pour mbaro njosoot meke ret bo tokum le mine coor cérémonie fana ani mbi'in de le 26 janvier o fey bo madidin yete ga yete garna itam o ten fi'u fop, o ten caméra yun, o ten photo yu, ten jallu calel ke fop. Ye i parena lemin me coor ninam te mama Mamadou ay noon ɗeeru calel ke ɗeeti na i mbina rek mais no lay ka lay i ngicoorin te ret Dakar soɓkin ma te leyam i mosoor bo ya andoona ga sax e alhamdulilahi rabil alamin i content teen bo i ñoow fo ten i ñoowo ñoow mosu te ref o kiin o yaatuyu to a diil o kiino nuuna yoona fa coor to diilo nu ndet ke, puisque coor a refa ref o kiin wa andoona ga waye leyir fo o kiin ka te fiyeer na to waxe ɗas o kiin nu ref na kamum tena nangu worna in fo ten leeg-leeg i ngicoor na kele ke te le mama Mamadou a kele ke xaalis a njara ndaa nak wo a jege ka refoona na mi im lemanga me nene rek na ref to nana nu vérifier tuma ka soɓ kama i ndixin na taw bon sikin bo bajures wiines fop a anda in fa coor. Kon gidma o yaale gidman mi gidma ɓasilum sallanan ni ɓasil ne ten a mbarkey a ɓeerange keke den njel lakas ka de ɓeerna ba pafa coor. To yaale subhanahu wa taala waxaan yasam te fi'in wo itam jeya o ɗaay na maak na wo ma nu giyoma rek me giyom took coor to bukoma bo giyo jala leya fo ten bo leeg-leeg sax o xupin activité tike i moƴno ɓuc calel ke ñeɗanam no yaale subhanahu wa taala na makaan fana refona na radio fana mi tefon tajo ke moƴna Sénégal te yoon fo o wod fo o wodal na barke of fo fapof laam ndigal moof nom ma o yaale subhanahu wa taala waxaan yasam te fi'in.